Acong. Kenapa lo bagaduah preman ko? Ah, ado tipu alun. Caro deh. Eh, lupa kalah. Ayo, kopi coba. Kopi? Yo. Eh, rumah tu, rumah lah, tunggu sebentar deh. Ayo. Rumah boleh, wah. Ah, baik kopi cung kacik deh. Kopi dah? Yo. Sangai lah, Pak Haji. Ah, elok, elok, Pak Haji. Lalu, lah. Ah, tapi utang lah, lah, utang lah, lah, uang, kan. Allah, ayo, awak kandang. Ah, awak kandang. Jauah yo, Pak Haji. Ah, sudah kawan dulu di rumah, Pak. Kan anu nak jual, nah, itu. Ah, tu bateh dia. Yuna. Sudut Yuna. Ah, tu ah, tu paji lu nyo. Sudut mudiak ni ka bateh nah, Ji? Ah, sudut dia tu ah. Bileh Yuna. Masalah surek manyurek apo mah, Pak Ji? Kalau surek manyurek aman. Ah, ambo tahu ngan Pak Ji lah, nah, Pak Ji, Pak Ji tangguang jawab, ah. Ah, iyo, iyo. Kok mah taguah kali leh ni. Ah, iyo, tahu, tahu mano, Pak Ji? Pagi ambo langsuang olah kali lahan ka, Pak Ji. Ah, iyo. Ambo tu mintak kepeang 50%. Ah, rumah je, ah, soal kepeang rumah je, ah, polak ni. Pokok surek manyurek aman, Pak Ji uruih. Ah, iyo, Pak Ji. Lah, rumah, Ustaz. Iyo. Apo kepeang 50% ni, Dik? Ah, dan tu, Pak Ji. Pak Ji pegang, ah, cek dulu, ah. Kelak Pak Ji cari dari bank lah. Lah. Apo bateh lah patunjuk lalu hari ni. Yalah, Pak Ji. Lah. Ka kopi, Cong. Ayo. Namo lokak ini, Cong? Kini ka ado lokak tu. Peniang ni ka. Apo jo duit kini ka dak jadi dak. Samo yo neh, Cung. Pado lah ambiak samo ko, kamu lemak ko lah. Ado ko lepau maka, ado ko penghasilan lua dari karajo lain, kato. Eh, lepau mereka. Banyaknyo lah utuang. Kini ngapo dak bari lah ka bida ari kami, ah. Lah padek ko. Tu jo mak urang kito lepeh dak? Ah, elok, Cung. Ado lah umua dia. Ah, apo kan, eh? Anu buek ambo bagi, kalau ado karajo, oke? Karajo pagi ado dak? Ah, sudah elok nah. Langsuang anu buek ambo bagi. Nengok ninjau, tanah nan baru bali, eh. Tanah kek, mano, ah? Tanah kek sabalah tanah Wo Parading, ah. Oh, tanah kek, sawit neh. Ah, iyo, iyo tu nian, eh. Tapi lu lah bali tanah, Jun? Tang bali Pak Ji, tang. Lah salasai ngan lu, tang. Ah, surek manyurek lah salasai ngan lu, tang. Ah, apo dah tu, American? Eh, itu dah tahu dah, nah. Oh, tanyo lah ka Pak Ji pula. Rumah contoh. Dah bereh Pak Ji dah neh. Kalau bateh tang, wong lah tunjuak ka ambo, ah. Lah tunjuak ka lu, nah. Suduik kiro, suduik mari lah tunjuak, ah. Tapi kalau soal tando tangan kamu mah, dah ado nengok adak, tang. Apo kawan mambawa pagi nan apo? Kalau sempat mau pagi, pagi Cung ah, ngan adik mau ninjau pagi. Masuak adik mau pagi kili pagi. Oh, itu jo asuai. Pagi mau pagi. Cung, lagi lah jam 2 lah. Mau balik tu ah. Ya, ambo nak balik ko, Kak, ko. Samo jo awak balik. Alah, alah. Kamu dah pi deh? Yo. Mau lupa kamu jo balik. Ayolah, mau tak. Wow, kopi ni namo aja lu. Tulih aja lu. Ah, yo, Cung. Patambah utang ni. Pagi ngan urang pagi. Mataku kek, tanah awak neh, punyo dadu ngecek ka awak dah. Kau danga apo tadi, yo? Elok lah awak, ninjau ada. Kelak, talandau pulo tanah awak neh. Ah, ini pagi awak nengok, pagi baru pi nengok pagi deh. Kini ado dak ka adiak nunjuak punyo. Tibo dah. Matago kalau dak salah. Itu dak. Dak apa. Sorot eh lalu, lawang ka lamo, tibo. Hai! Aduh, pinggang ni dak bisa diajak karajo samo lai. Eh, Jong, lah mulai gali, ah? Petang tagu ambo kah? Yo, mari ka kalua, ambo tanah urang ka tahu ambo kah? Ambo gadang ambo mari lah. Kau dak tahu ambo tu tanah urang kah? Ah, kau tung cecung agak jah sakali, ah. Ah, dia elok je, bersih agak. Ayo. Siap, Dek. Awak pai ladang ni, Dek. Iyo, Da, ambo siap-siap lu, Da. Ayo, Dek, pai, Dek. Iyo, Da. Angik eh pula. Apo ni? Mano serok dah cuma kan? Ada awak serok dah, tapi. Ada. Tu tahu ada gua dah, tu nak ditengok. Kelak ni awak tu. Nah, nak awak tengok lah. Alah. Ai, apo yang malau je, cuma yang Bang, oh. Ah, main dong. Oh. Ah, tika, ambo nyebrang pagi ka ambo yang ni nyebrang ka awak namo, urang punyo ladang ka nyo buka, si Jeng nyebua ka nyo punyo. Tu kalau kamu nak karajo, tanyo wak kan udung yo. Enggak. Eh, nak lah tu, oh. Eh, lah, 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 lah. Dah, dah. Oh, oh. Agak lah. Tiga, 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 tiga. Tiga. Oh, bawa, bawa, bawa. Dah, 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 dah. Dah, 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 dah. Ibu ni nak bawa dah. Kalau jadi ya lah. Atau gaduh pula. Buat rumah. Kamu ka iboh jo mangayah mereka. Tinjok, tengok lebak kamu kadang. Lah, ka tarik urang sudah. Lah, pai lah, lah, mula pai ka Sabang mula. Sana. Eh, kamu lah dulu, Dik. Aku sana. Aduh, sakik lah tangan. Aduh. Capek, Dik. Babak mane? Ni mana lepas aia? Mana lepas aia? Oh, aduh. Ni mana lepas aia, bak kata bingka. Tung bak mane? Ndeh, Dik, ndeh lah taguliang, Pak, Dik, capek kan? Ondeh, Wo, paman kamu manabak kami, Dik, Wo, ndeh, Pak. Ondeh, Pak. Salah, Pak. Ya, nak dibuek urang ni, Pak. Paman kamu manabak maka di kawo. Sampai bak mau menikah, ha? Dek ibo kamu nengok bak muka anak sakaya tu, ha? Ado apo-apo dah, emang Pak, lain batua lah mode, emang jaro, eh. Ondeh, Pak, namo sakik, Pak, namo ganai. Ka sakik ko, Pi, ka sakik gua, ka sakik gua, galo sakik, Pi. Ni, Pak, kau juo kamu nak jahek. Ni lah bude, Pak, mau dikayu dak ado butak wo ka dalam. Ni, Pak. Bude, Pak, Pi. Bude, Pak, Pi. Marah yo, Pak. Masalah tadi dia, nyo cepat ada ambo seperot awak. Ambo ngaja nyo malawan. Ujo nak manyanganyah tadi ni. Bawa jo lah bak kamu ka balik lu, Pi. Kalau ado nan sakik lah, suruah jo pi ka rumah. Ambo nak bawa balik ko, Pak, muka. Litak ado Pak, muka tengok kenai gude urang. Tapi lah, Pak.